Malam-malam begini enaknya nih makan yang seger-seger. Es krim kek, bakso, atau apalah. Tumben banget belum ada yang datang tukang dagangan ya. Kemana ya? Wah, kayaknya tuh ada suara tukang es krim. Kebetulan ya. Wah, enak nih. Oh, emang yang ini yang tunggu-tunggu. Bang, stop bang, stop bang. Sini bang, ayo. Mau beli bang, mau beli es krim bang. Beli 4 bang, es krim yang mana aja pokoknya deh. Pokoknya yang mana aja. Ini bang, duitnya 100.000 bang. Beli 4 ya bang. Oh, banyak banget deh duitnya deh. Nggak ada kembaliannya. Ambil aja bang kembaliannya bang, buat abang. Wah, makasih ya dek. Wah, tapi kayaknya nih gerobak es krim abang kempes. Kira-kira di mana ya tukang tambal ban? Ada bang, jalan aja bang ke sono ke dalam. Terus aja, ntar juga ada tuh tukang tambal ban. Yang bener dek, soalnya abang baru pertama kali lewat sini. Ya udah cepetan sono jalan bang. Ganggu aja orang mau makan es krim nih. Lagi aus banget nih tadi habis lompat-lompat. Lompat-lompat? Emang ngapain dek? Udah pengen tahu aja lo bang. Udah sono cepetan. Tuh gerobaknya tuh kempes. Ya udah deh dek. Oh. Wah, masih jauh nggak dek? Nggak, itu depan bang. Ya. Oke dek, bang berangkat dulu. Ye. Hehehe, nggak tahu deh kalau itu duit bisa berubah jadi daun. Wah, kok duitnya bisa berubah jadi daun nih? Wah, jangan-jangan bocah penipu tuh pesulap. Balik lagi ah. Dek, dek, woi, ini kok duitnya bisa berubah jadi daun sih? Gimana nih? Terbayar gimana? Hehehe, wah, potong tuh. Waduh, kapok dah gua jualan di sini. Waduh, ada pocong. Tolong, tolong ada pocong.